¿Has soñado con ver a alguien llorando desconsoladamente? No un llanto suave, no lágrimas discretas, un llanto que rasga el aire, que convulsa el cuerpo como si el alma estuviera siendo arrancada a tirones. La figura, un desconocido, un ser querido o alguien que no logras reconocer del todo. Se dobla sobre sí mismo. Sus sollozos resuenan no solo en el sueño, resuenan en ti. Y al despertar el eco persiste, como si ese llanto no fuera ajeno, como si fuera tuyo. Ese llanto no es un sonido casual en la noche de tu mente, no es un eco de tu día, es una grieta, una apertura en el velo que separa lo que crees real de lo que realmente eres. Soñar con alguien llorando desconsoladamente no es presenciar el dolor de otro, es ser arrastrado al núcleo donde todo dolor converge, donde las lágrimas no son agua salada, son el disolvente primordial que deshace las ilusiones que ha construido para no ver. Recuerda el rostro, distorsionado por el llanto, ojos hinchados, no por tristeza, sino por un peso que viene de más allá. La boca abierta en un gemido que no acaba, un gemido que vibra en tus huesos. No puedes tocarlo, no puedes consolarlo, solo observar. Y en esa observación algo en ti se rompe, algo que no sabías que está roto. En las profundidades donde los antiguos se reunían alrededor de fogatas que no calentaban la carne sino el espíritu, se hablaba del llanto primordial, no como un acto de debilidad, sino como el primer sonido que el alma emite al descender a la materia. Un llanto que lamenta la separación de lo eterno, que grita por la pérdida de una unidad, que convulsa porque sabe que la forma que adopta es temporal y frágil. Cuando sueñas con alguien llorando así, no estás viendo a un otro, estás viendo el reflejo de tu propia alma y que aún recuerda el paraíso perdido, que aún siente el corte del nacimiento cósmico, que aún puja por romper las cadenas de lo finito para volver a lo infinito. Las lágrimas no caen al suelo, se filtran a través de planos invisibles, disolviendo barreras, revelando que el dolor que presencias es el mismo que has enterrado bajo capas de risa forzada, de rutinas vacías, de negaciones que te mantienen anclado a la cáscara. Duele. Hay sueños en que el llanto es de un desconocido, alguien sin rostro claro, alguien que podría ser cualquiera o nadie. Sus sollozos te paralizan, no por empatía, por reconocimiento. Ese desconocido es la parte de ti que has desterrado, la vulnerabilidad que negaste, el duelo que no te permitiste, y ahora en el sueño vuelve, no para vengarse, para que sea visto. Otras veces es alguien conocido, un amigo, un amante, un familiar muerto o un familiar vivo. Lloran con una intensidad que no han mostrado en la vigilia. Sus cuerpos se sacuden, sus voces se quiebran en fragmentos que cortan el aire. Y tú, testigo involuntario, sientes que algo se derrama de ellos hacia ti, no lágrimas, esencia que has ignorado con ellos o en ti. Y el terror no viene del llanto, viene de saber que si no escuchas ese llanto se convertirá en tuyo. Pronto, imagina el espacio alrededor del que llora. No es un lugar terrenal, es un vacío que pulsa. Paredes que se curvan hacia adentro, como si el universo mismo se estuviera contrayendo con cada sollozo. El aire se vuelve denso, cargado de partículas de memoria no resuelta, de emociones que flotan como niebla salada. Cada lágrima que cae se evapora, forma charcos que reflejan no el rostro del que llora, sino el tuyo, distorsionado, revelado, y en ese reflejo ves no solo dolor, ves potencial, ves que el llanto es el preludio del nacimiento, al renacimiento, al momento en que la cáscara se rompe y lo que estaba dentro emerge, crudo, vivo, incontrolable. No puedes detenerlo, solo presenciarlo. En los tomos que se guardan en las bibliotecas que no existen en mapas humanos, se enseña que el llanto desconsolado en sueños es el lenguaje de las almas que se comunican a través de velos. No es lamento por lo perdido, es lamento por lo no vivido, por lo que aún no has llorado en la vigilia, por lo que te niegas a soltar. El que llora es el mensajero, te muestra que el dolor no es enemigo, es el fuego que purifica, el agua que limpia,
la fuerza que disuelve lo falso para que lo verdadero nazca. Cuidado, no todos los llantos son benignos, algunos son trampas. El que llora te atrae, te hace acercarte, y cuando lo haces, el llanto se convierte en risa, una risa hueca, una risa que revela que el dolor era ilusión, o peor, que el dolor real es el que viene después de ignorarlo. Ahora cierra los ojos, aunque estés despierto. Siente el eco del llanto en tu pecho. Ese eco no es ruido, es vibración. Vibración que resuena en cada célula, despertando memorias que no son tuyas, pero que lo son. Memorias de vidas pasadas, de duelos colectivos, de la gran separación que todo ser siente al encarnar. El llanto te invita a unirte, no para sufrir, es para liberar, para que tus propias lágrimas sean reprimidas, se unan al coro y disuelvan las barreras que te separan de lo eterno. Este mundo de formas sólidas, de sonidos definidos, de cuerpos que se tocan y se separan, es solo una cáscara delgada que se resquebraja con cada lágrima no llorada. Y el llanto que presencias en el sueño es el martillo que golpea, que anuncia que pronto, muy pronto, la cáscara se romperá y lo que salga no será dolor, será libertad. Ahora dime, cuando viste ese alguien llorando desconsoladamente, ¿sentiste que el llanto era por algo que habías perdido o por algo que aún no has encontrado en ti mismo? ¿El sollozo te aterrizó o te liberó un poco, como si por fin pudieras respirar? Escribe aquí lo que sentiste al despertar. Nómbralo, porque al nombrarlo lo haces tuyo y el llanto deja de ser ajeno.